Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Fa inna asdaqal hadits kitabullah wa khairal huda huda sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarral umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Wa bisanadi al-muttasil ila al-imam an-Nawawi rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid din wad dunya wal akhirah. Bab yang ke-59, babul hathi 'alal akli min amali yadihi. Bab mendorong atas makan dari amal atau pekerjaan tangan sendiri. Ini bab mendorong atas makan dari pekerjaan tangan sendiri. Artinya jangan sampai kita itu jadi beban orang lain. Wa ta'affufi bihi anis su'ali, dan ta'affuf menjaga diri, ta'affuf memelihara diri, anis su'al daripada meminta-minta, wa ta'arrudhi dan melintangkan diri, lil i'ta untuk diberi. Bujur kada minta tapi bahuyong sekira dapat pemberian orang, itu pun dicela dalam agama. Qala Allah Ta'ala, Allah berfirman, فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ. Maka apabila diselesaikan sembahyang, kalau sudah tuntung sembahyang Jumat, فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ, bertebaranlah kalian di permukaan bumi. وَابْتَغُوا, dan carilah oleh kalian, min fadlillah, daripada karunia Allah. Ini perintah, ini suruhan dalam Al-Quran. Allah menyuruh kita kalau sudah tuntung sembahyang, bekerja, bertebaran di bumi ini untuk mencari anugerah Allah, ya begawi, bekerja. An Abi Abdullah ibn Zubair ibn al-Awwam radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la ya'khudha ahadukum ahbulah, sungguh bahwa mengambil salah seorang kalian akan tali-talinya, thumma ya'tiyal jabal, kemudian dia mendatangi gunung, fayati bihuzmatin, maka dia mendatangkan dengan seikat, min hatabin, daripada kayu, ala dhahrih, atas punggungnya, fayabi'aha, maka dia jual itu seikat kayu nang dicarinya di atas gunung atau dalam hutan, dijualnya. Fayakuffallahu biha wajhahu, maka Allah tahan dengan seikat kayu tadi akan wajahnya. Artinya Allah lindungi kehormatannya, Allah lindungi dirinya daripada meminta-minta. Allah lindungi kehormatannya, tetap terjaga muha, terpelihara muha, artinya kada tasupaninya. Khairun lahu, itu lebih baik bagi dia, min ayyas alan nasa, daripada meminta-minta lawan manusia. A'tauhu au mana'uhu. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, masyaallah. A'tauhu, memberi mereka akan dia, au mana'uh, atau mencegah mereka akan dia. Arti memberi itu napa nang inya hendaknya minta malon di orang, diberi orang, atau kada diberi orang
tasupani lagi. Artinya lebih baik kita begawi daripada kita mainta-inta lawan orang. Ini ujar Rasulullah. Lebih terhormat kita jadi tukang kayu, tulak ke hutan atau ke gunung kah, jual hasil nang carian di hutan tadi, daripada kita walaupun dengan pakaian nang rapi misalnya, atau dengan tujuan apapun, niat meminta-minta lawan orang, itu tak baik orang nang jadi tukang kayu di sisi Allah daripada nang meminta-minta tadi. Wa Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la yahtatiba ahadukum, sungguh mencari kayu salah seorang kalian, huzmatan, seikat, ala zahri, atas punggungnya, dijualnya kawa mau ongkosi anak bini biar nang tahan sehari ha. Khairun, lebih baik itu, min ayyas ala ahadun, dari bahwa dia min ayyas ala ahada, dari bahwa dia meminta kepada orang. Khairun, lebih baik, min ayyas ala ahada, dari bahwa dia meminta-minta ahada akan orang lain. Fayu'tiyahu, maka dia memberi akan dirinya nang meminta-minta tadi. Au yamna'ahu, atau dia cegah kada diberi orang, tasupani lagi. Wa anhu radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala kana Daud alaihi salam la ya'kulu illa min amali yadihi. Adalah Nabi Daud kada makan kecuali dari pekerjaan tangan sendiri. Pada raja atau raja, tapi Nabi Daud kada makan daripada gaji sebagai seorang raja. Sidin begawi, sidin menanon dijual, sidin baulah baju rantai, dijual baju rantai tadi, karena hasil daripada jualan itu segan sidin memberi makani anak bini sidin. Wa anhu radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala kana Zakaria alaihi salatu wassalam najjara. Adalah Zakaria itu, Nabi Zakaria atau najjara, tukang sidin. Nabi dan Rasul lagi, Nabi Zakaria tuh najjar, tukang kayu. Cak ada nang zaman baru itu samin, sudah bisa tukang samin, ada juga tuh. Nabi dan Rasul. Wa anil Miqdam ibni Ma'di Kariba radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ma akala ahadun ta'ama qattu khairan min ayyakula min amali yadihi. Tidak makan seseorang akan makanan selamanya khairan, yang terlebih baik daripada dia makan dari pekerjaan tangannya sendiri. Wa inna nabiyallah Dawud alaihi salam, adalah Nabi Daud, kana yakulu, beliau makan, min amali yadih, daripada pekerjaan tangan sidin sendiri. Sidin begawi, tangan sidin itu menanon baju rantai, dijual, itu untuk memberi makan di keluarga. Jadi sidin sekali lagi kada makan daripada gaji sebagai seorang raja, Nabi Daud itu. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Banyak lagi hadis-hadis yang menunjukkan bahwa artinya kita ini lebih baik bekerja, namun kita kada meminta-minta. Apapun pekerjaan kita, apapun gawian kita, selama itu halal, itu diridai Allah Ta'ala, diridai Allah, disukai Allah, dicintai Allah, daripada kita begana di rumah atau kada sinjarian atau kada singgawian maharap. Nah ini masalah hati, maharap diberi orang. Apalagi dari harapan diberi orang tadi timbul menggawi dengan meinta-inta, mengatuk-ngatuk rumah orang, mendatangi rumah orang, atau misalnya membagi di
medsos, di Facebook, di WA, minta bantuan orang, kasihan kami kelaparan 2-3 hari misalnya. Baik bercari nih tuh. Baik bercari. Boh aku sudah jadi tuan guru, kada boleh lagi bercari. Nabi aja bercari. Nabi Daud, Nabi Zakaria, kan? Apalagi seorang nang guru, apalagi hanya guruan. Kita ni kada na alimnya lagi wayah ini. Kita ni nang wayah ini cuma tukang kisah aja. Ada alim napa? Orang bahari haji na alim tu. Orang bahari tu Quran umur 7 tahun hafal. Kayak Imam Syafi'i umur 10 tahun muwatta. Umur 15 tahun kau beijtihad. Mun kita ni tukang kisah aja lagi mengisahkan ilmu orang bahari. Kita baca kitab artiakan, kena kisahkan ka orang. Tadi nang bujur-bujur alim tuh ini kan ada lagi. Jadi karena merasa status misalnya kayak kita nih status sudah jadi guru atau pengajar, ada mau lagi bercari misalnya. Kalau masalah kada bercari tapi di hati kada mengharap bantuan orang, ada jadi masalah. Nang dicela nitu hati berharap pertolongan orang. Hati berharap bantuan orang. Apalagi berharap lawan murid, makin dicela itu. Karena murid-murid itu nya mengharap lawan kita akhirat. Sementara kita mengharap lawan murid dunia, Allah paling kada katuju itu. Allah kada katuju. Termasuk hamba nang paling dibenci Allah adalah orang-orang nang orang lain berharap kepada dia akhirat, sementara dia mengharapkan daripada orang lain itu dunia. Nah itu. Apalagi untuk kepentingan pribadi. Untuk kepentingan pribadi. Tapi amun untuk kepentingan umat dari umat untuk umat, itu ada jadi masalah. Dari umat untuk umat nang kaya orang misalnya beintaan sagan masjid dari umat untuk umat juga ada jadi masalah. Amun beintaan sagan rumah pribadi maka. Namun untuk masjid, untuk majelis ada pribadi itu ada jadi masalah nih tuh. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Dalam agama ini dan ini kesempurnaan agama Islam nih. Kesempurnaan agama Islam karena memang Islamnya agama yang sempurna. Di Quran, al-yauma akmaltu lakum dinakum. Ini Al-Quran sudah Allah mengatakan al-yauma pada hari ini. Ya Tuhan, di waktu Nabi Haji Wada. Al-yauma pada hari ini ya Tuhan akmaltu lakum dinakum, aku sempurnakan bagi kalian agama kalian. Agama nang mana nang sempurna? Wa raditu lakumul Islam madina, aku ridha bagi kalian Islam sebagai agama. Nah, jadi Islamnya adalah agama yang diridhai Tuhan dan Islamnya adalah agama yang sempurna. Karena begitu sempurnanya Islam, maka apapun pekerjaan, apapun gawian, selama itu sesuai dengan syariat Islam, maka itu bisa menyampaikan orang kepada ma'rifat dengan Allah. Itu orang tuh pedagang. Ini dengan cara berdagang itu sesuai dengan yang diajarkan Rasulullah, sesuai dengan syariat Rasulullah. Maka dengan sebab dagangnya, ini bisa ma'rifat dengan Allah. Jadi ma'rifat dengan Allah Ta'ala itu, kada mesti duduk di rumah aja, begana di rumah aja, berzikir aja. Karena syariat ini begitu luas. Syariat Islam ini begitu luas karena agamanya sempurna. Dan agama yang diridhai Tuhan.
Dan syariat Islam ini mengatur bukan hanya bab ibadat. Dalam syariat itu ada bab ibadat, ada bab muamalat, ada bab munakahat, ada bab jinayat. Itu kalau dalam fikih itu. Nah, bila kita sesuai aja dengan syariat, apa yang kita gawi, dimanapun posisi kita, kalau Allah meletakkan kita di situ, maka dengan posisi yang telah Allah pilihkan sagan kita bisa ma'rifat dengan Allah. Kita bisa ma'rifat dengan Allah. Seseorang sudah diandak Tuhan di posisi dagang. Artinya rezekinya tuh lewat sebab. Lewat sebab dagang. Maka apabila dia berdagang sesuai syariat, maka dengan sebab dagangnya, dengan sebab usahanya, dia bisa menjadi wali daripada wali-wali Allah. Ada dikisahkan seorang wali. Jadi kisahnya ini ada orang pegunungan Arab Badui turun ke kota. Lalu si Arab Badui ini singgah di sebuah toko. Dia memilih-milih barang toko kain yang dipilihnya nih. Memilih-milih, akhirnya dapat kain yang dipilihnya. Lalu betakon harganya berapa? Jadi ujar si penjual nang menunggu toko, nih. Ini pinanya nih orang gunung, bahasa kita orang bukit, kawaku larange dengan nenek. Kawaku larange. Ini kan tahu aja bahasa bukit itu. Nah, padang sanak, tahu aja. Jangan beban orang kampung deh. Jadi nih orang bukit nih nah, orang gunung nah. Jadi kau dilarangi. Jadi nang harga 50.000 jualnya 100. Ada orang bukit nih juga 100.000 tuhnya asa kemurahan karena bila nang penjual dari kota tulak ke gunung situ juga harga itu bisa 200. Nah juga biasanya kayak itu kalau juga jadi bila nang ini barang-barang nang di pasar nih bawa ke gunung harga bisa naik tuh. Jadi asa kemurahan nukar orang bukit deh, orang gunung deh, Arab Badui nih nukar. Ada alalangnya buat bukit ini duit nyaman aja jualnya bahu tanah luas di gunung situ kan, apalagi bahari. Artinya kada ini pun zaman batu bara. Jadi artinya asa kemurahan bukan bebanyaknya. Dibungkus tukaran si Badui tadi oleh si penjaga toko teh. Lalu dibuat plastik ini kebetulan beciri plastik misalnya toko napa betulisan deh. Begitu artinya si Badui ini artinya dengan hati senang, hati gembira kan artinya merasa murah daripada harga nang biasanya tuh. Berjalan si Badui itu. Beraungan lawan si ampun toko. Nah, ampun toko nih pinando. Ini bakas betul tukar kan dan dia kalau di toko ini nih. Betul tukar di toko ini jadi si ampun toko nih. Rupanya ampun toko tadi sidin waktu itu sidin tak kena auran atau sembiang duha kah sidin ke masjid tulak. Tinggalkan sidin. Begitu sidin ampun toko ini artinya bepapasan baraungan lawan si Arab Badui tadi menanduk nih bertukar di toko kon ini aja ampun toko bepandirai pian tadi bertukar di toko ulun toko anukah di toko ini nggih artinya toko anu misalnya lalu dia si ampun toko berapa pian dijualin nang ampun toko nita nang menunggui toko teh berapa pian dijuali nang menunggui toko nita padahnya artinya sejak Arab di situ murah harganya 200.000 misalnya bahasa kita nih ada rupiah apa orang bahari tak 200.000 jadi ja ampun toko
pian dilaranginya. Pian dilaranginya. Nah, takajuta artinya kadenya murah. Kada aja anu pian dilaranginya, kita kembali ke toko situ nah. Kita kembali. Lalu karena dipaksa bebulik ke toko situ. Ternyata nang ampun to, ternyata apa? Nang penjual tadi nang menunggui toko susuruhan tadi tuh. Itu ditegur oleh si ampun toko. Ditegur karena menjual kalarangan. Amun kita bisa anak buah himong lagi kayak itu tuh. Barang murah kalau dijual larang. Himong kita bisa anak buah. Ini si ampun toko malahan kada senang. Kada senang. Karena barang ini harganya cuma 100.000, kenapa menjuali 200.000? Janang menukari kada murah. Ujar ampun toko, napian artinya memilih aja nah. Memilih antara 3. Pian artinya mengambil barang bahasa nang harganya memang 200.000 satu. Atau pian mengembalikan duit atau kami sebagai na ampun toko mengembalikan duit 100.000 lawan pian bila hendak barang itu juga tetap. Atau nang ketiga kita kada jadi. Atau nang ketiga kada jadi, pilih nah. Pilih nang sabuting pertama hurupi barang nang harganya memang 200.000. Atau nang kedua kami mengembalikan duit 100.000 lawan pian karena kalarangan nih. Nang ketiga atau kita kada jadi. Jadi Arab Badui artinya belikan duitku aja gitu. Jadi Arab Badui ini bingung sambil berjalan, bingung nih artinya ada penjual toko nang kayak itu. Aneh bin ajaib nih. Orang berjual nang kayak itu. Jadi betakon non orang-orang artinya toko siapa nih to mati nang kayak itu antik cara berjualnya nih. Lalu ujar orang-orang madahi itu adalah toko Muhammad bin Munkadir. Ngaran ampun toko to Muhammad bin Munkadir. Mandangar artinya ngaran si ampun toko tu disambat Muhammad bin Munkadir. Si Arab Badui ini berkata subhanallah, takjub inya. Kenapa? Ternyata ujar si Arab Badui nama Muhammad bin Munkadir ini begitu terkenal di daerahku, di gunung, di atas gunung sana. Yang mana apabila kami nih lawas kada turun hujan di gunung situ, maka di situ gawin kan bercucuk tanam. Bila lawas kada hujan di gunung situ, maka kami bertawassul minta kepada Allah dengan karamat kemuliaan Muhammad bin Munkadir. Maka begitu kami bertawassul dengan Muhammad bin Munkadir ini, turun hujan di daerah kami. Padahal kada tahu siapa Muhammad bin Munkadir, orangnya masih hidupkah, meninggalkah, kada tahu. Jadi ternyata apa? Ngaran Muhammad bin Munkadir ini seorang wali besar, namun kewaliannya itu sidin tutupi dengan status gawian badagang. Nah, jadi orang pedagang tuh mau aja jadi wali juga. Apapun status kita, apapun gawian kita, bila gawian itu sesuai syariat, itu bisa menyampaikan kita untuk ma'rifat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Bagaimana adab berusaha yang baik menurut syariat? Bagaimana adab berusaha yang baik menurut syariat? Adab berusaha tuh usaha apapun kita. Nang berdagang di pasar,
nang manurih di panurihan, nang bagawi di perusahaan, itu kan itu pekerjaan-pekerjaan juga tuh. Nah, jadi bagaimana adab bercari menurut syariat, yang mana dengan adab yang baik itu, dengan adab yang baik apabila kita terapkan pada usaha kita, pekerjaan kita, maka kita akan menjadi hamba yang diridai Allah Ta'ala. Ini perlu diingat, ini orang yang bercari ini. Nah. Dikatakan bahwa adab berusaha, sehingga kalau orang berusaha itu dia akan elok pada pandangan syariat, dan usahanya itu bisa menyampaikan dia menjadi hamba yang diridai Allah, menjadi hamba yang dicintai Allah, disayangi Allah. Orang yang pegawai negeri berusaha juga, dia mencari duit kalau jadi pegawai negeri tak. Apalagi jadi pejabat negara, pekerjaan cuma dia status pekerjaan PNS, pekerjaan bupati, pekerjaan DPR, pekerjaan. Nah, dikatakan adab dalam berusaha itu 9 perkara. Yang pertama, ayyuhsinan niyah, bahwa dia membaguskan niat. Membaguskan niat. Nah, secara ringkas saja, bagus niat itu hendak kadang alih. Bagus niat itu hendak kadang alih. Nah, nang ringkas saja, niat dalam berusaha apapun lah, sebuting aja hendak kadang alih. Berkhidmat atau membantu umat Rasulullah, melayani umat Rasulullah. Kadang alih itu niat. Melayani umat Rasulullah. Jadi nang dipandang tuh ini umat Rasulullah, ada Rasulullahnya, ngatakan ada Rasulullahnya nah. Jadi bila ada Rasulullahnya, wanilah kita hendak orang yang pedagang, hendak menipu umat Rasulullah. Maka bila menipu umat Rasulullah, berhadapan non Rasulullah. Menyakiti umat Rasulullah sama menyakiti Rasulullah. Apa? Menyakiti umat Rasulullah sama menyakiti Rasulullah. Menipu umat Rasulullah sama menipu Rasulullah. Wanilah lagi. Dan memang itu karena Nabi itu disifatkan Tuhan dalam Al-Quran, azizun alaihi ma'anittum, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma'anittum. Telah datang akan kalian rasul dari diri kalian, dari jenis kalian. Ya manusia sama manusia tadi. Kita bangsa manusia, maka rasul kita daripada bangsa manusia juga. Azizun alaihi ma'anittum, menyusahkan akan Nabi sesuatu yang menyusahkan kalian. Bila umat Nabi tersakiti, Nabi yang merasa sakit. Bila umat Nabi yang disusahkan, maka Nabi yang merasa susah. Jadi orang tuh jadi nang apa aja, bila ingat aku ni sebagai pelayan umat Rasulullah, ada cagaran wani macam-macam. Ada cagaran wani macam-macam. Nah, asa ingat di Rasulullahnya, bila aku macam-macam umat Rasulullah, di akhirat berhadapan Rasulullah. Kayak apa aku hendak dapat syafaat Rasulullah, sementara yang kusakiti umat Rasulullah. Yang kumusuhi umat Rasulullah. Yang kutipu umat Rasulullah, nang kudustai umat Rasulullah. Kayak apa aku hendak dapat syafaat Rasulullah? Kayak apa aku hendak diakui Rasulullah sebagai umat?
Sementara umat Rasulullah aja kutipu, kucurangi, kudustai. Nah, itu mencakup sudah itu tuh. Jadi bagus niat bagi orang yang berusaha, orang yang panurihan, penggetahan toh. Handak sekira barat timbangan. Buti banyu. Ujar aja bang juga. Mungkin ada suah juga menggetah juga. Itu nang ditipu siapa? Tukang getah aja, nang tukang tukari getah itu umat Rasulullah kah ada kah? Hah? Umat Rasulullah kalau nang berdagang di pasar, harga digental, mana orang kada tahu kayak tadi kan, ya pada anu. Nang harga nang 50.000 semantang orang bukit nang nukar jualinya harga 200.000. Umat Rasulullah juga kalau ni nang di mana kau bagian umat Rasulullah juga itu. Bila ingat dan Rasulullahnya kada ni macam-macam. Jadi pejabat negara nang dilayani umat Rasulullah. Jadi pembakal, jadi camat, jadi lurah, jadi bupati, nang dilayani umat Rasulullah. Mengapa nang hak umat Rasulullah sampai akan bujur-bujur kepada umat Rasulullah, jangan dikulum seorang, jangan dinikmati seorang. Mamin walin yali ra'iyatan minal muslimin fayamut wa huwa ghashun lahum illa harramallahu alaihil jannah. Tidak ada daripada seorang pejabat nang maurusi sekelompok daripada kaum muslimin. Kaum muslimin umat Rasulullah. Maka dia mati menipu bagi kaum muslimin itu. Ada hak-hak yang semestinya disampaikan kepada kaum muslimin, tapi kan disampaikannya. Mati si pejabat itu. Pejabat tingkat manakah? Mati? Ada behinak juga mati sekalinya. Illa harramallahu alaihil jannah. Allah haramkan surga. Adanya menyaman ancamannya orang jadi pejabat itu. Jangan himung laki jadi pejabat, jangan himung keluarga jadi pejabat, jangan himung nang didukung jadi jangan himung, waspada dahulu nang didukung ini kayak apa? Bila zalim tetap kita mendukung. Wala tarkanu ilal ladzina zalamu fatamassakumun nar. Ini bukan tim sukses nah. Wala tarkanu ilal ladzina zalamu, jangan kalian condong aja hanyar. Wala di Al-Qur'an surah Hud. Wala tarkanu ilal ladzina zalamu, jangan kalian condong kepada orang-orang zalim, fatamassakumun nar, membakar akan kalian neraka. Menyentuh akan kalian neraka. Ini pendukung-pendukung nih, bila nang didukung nih menyimpang, jangan lagi didukung. Jangan bila mati-matian. Jam berapa sudah? Maka 9 ini jam berapa aja nundung kita. Nah, jadi amun artinya kita mengupas masalah khidmat kepada umat Rasulullah, berkhidmat kepada umat Rasulullah, ganang Rasulullahnya kadang macam-macam kita, kadang macam-macam kita. Nang pedagang kadang ni beculas di dagangannya. Nang pejabat kadang ni korupsi dengan jabatannya. Cagaran berhadapan lawan Rasulullah bang.
Yang kedua, ayya'lama ahkamal kasbi, bahwa dia mengetahui hukum-hukum usaha. Dia harus berilmu. Urang hendaknya di pedagang di pasar harus dipelajari kayak apa jual beli nang sah menurut syariat. Ada akad jual beli, kada boleh menutup aib daripada barang nang dijual. Bujur-bujur dipadahin itu. Nabi ke pasar sih den. Berjalan melihat untungnya orang bahari itulah melihat Rasulullah sidin ke pasar. Ada Nabi itu melihat gandum, orang berjual gandum. Dicucuk Nabi gandum nang sidin liwati tuh. Sekalinya nang di bawah basah. Jadi Nabi napa dibasah di dalam nih. Rasulullah aja artinya bakas hujan malam tadi. Jadi ulun tutupin, jadi di atas nang baik, di bawah di nang kada baik. Jadi ini bila ulun tukar betakar, tak buat aja nang uyuh nito. Nah, apa aja Nabi? Man ghasyana falaysa minna. Ya, ayo orang pedagang lah. Man ghasyana falaysa minna. Langsung aja Nabi mengatakan nito. Man ghasyana falaysa minna. Siapa menipu kami. Nabi itu kada lagi sidin manuakan Nabi itu dengan ungkapan kami karena sidin dan umat sidin satu kesatuan yang kada terpisahkan. Man ghasyana, siapa menipu kami. Padahal nang ditipu jelas lain Nabi, nang ditipu orang, tapi orang tu umat Nabi. Jadi Nabi siapa menipu kami, falaysa minna, bukan golongan kami. Kada diakui Nabi sebagai umat. Kada diakui Nabi sebagai umat. Nyamanlah kada diakui Nabi sebagai umat. Hari kiamat hendak masuk surga lawan ibadah. Apa sembahyang khusyuk aja kada. Oh, aku masuk surga lewat pintu Rayyan. Rayyan itu pintu saking urang nang pamuasa. Anda masuk surga lewat pintu Rayyan ngarannya. Rayyan itu pintu bagi orang yang pamuasa, jalan situ kayaknya puasa menguyai orang. Puasa menyembeti orang. Ada kawaju masuk situ. Ada kau diandalkan ibadah orang yang kayak kita nih mengandalkan ibadah, ada kawa. Jalan yang nyaman tuh masuk surga lewat syafaat Rasulullah. Tapi amun Rasulullah kada mengakui kita sebagai umat, Nabi kada mengakui sebagai umat, kayak apa hendak masuk surga? Kayak apa hendak masuk surga? Kada gampang-gampang ancamannya nih, nang manipu umat Rasulullah nih, kada diakui Nabi sebagai umat. Kiasakan nih, lain lagi. Nang berjual getah kah? Biasakan ke lain. Nang jadi pejabat kah? Pun jadi nang apakah? Bila pekerja berusaha mencari duit. Jangan sampai kita nang ini manipu umat Rasulullah. Rasulullah karena kada mengakui kita sebagai umat. Nabi kada mengakui sebagai umat. Nabi kada cagaran menolong kita hari kiamat. Yang ketiga, ayyajtaniba muamalata man aktsaru malihi haram. Ini adab bercari nih. Ayyajtaniba, bahwa dia menjauhi muamalata man, akan bermuamalah, berhubungan usaha dengan orang aktsaru malihi haram, yang paling banyak hartanya itu haram. Kita berdagang atau berusaha, bertukar, berjual beli, itu amun kita kada tahu, nah ini nyaman bagus. Berarti kita amun kawan itu tuh
artinya tapi hendak mencari-cari keadaan orang. Karena kada tahu itu kadang-kadang rahmat bagi kita. Kita kada tahu itu menjadi rahmat. Jadi apa? Tanda kasih sayang Tuhan lawan kita. Sehingga kita ini banyak perkara yang kada tahu. Bila kita kada tahu, Allah memaafi lawan kita. Nang kaya keadaan orang itu nah. Nang kaya keadaan orang toh. Bila kita kada tahu, tanyaman kita bermuamalah, berusaha, berhubungan usaha lawan sidin nang itu. Tapi bila kita tahu, apalagi kita mencari tahu, ternyata gawian orang itu banyak nang haramnya. Nah, adab dalam berusaha, walaupun secara fikih dibolehkan dengan memandang nih nang ku dapat dari sidin nang ini nang halalnya. Tapi bila 75% usaha nang didapat sidin nang itu merupakan gawian haram, adab karena ini merupakan artinya perkara nang bisa menyampaikan hati kita untuk ma'rifat dengan Allah. Adabnya apa? Adabnya jangan berhubungan usaha lawan orang nang kebanyakan hartanya itu dihasilkan dari yang haram. Apalagi kalau haram malulu makinnya apalagi kalau haram 100% dari usaha haram sidin nang itu 100% dari usaha nang haram, jangan hendak berhubungan. Apalagi kalau membantu orang untuk menggawi haram. Membantu orang untuk menggawi nang haram. Makin jadi itu ada pintar. Ada pintar, napa ada pintarnya? Seorang tetap hujungan sedikit, orang mah banyak. Nukar kayu anu seorang, nah ulahkan anu napa nuta kosong. Hakun dia. Ada pintar nih tuh. Nukar barang nang apakah bukan hanya kayu, beda tanah. Ini tersinggung dengan kayu. Nukar nih tampulo napa adanya nih cagaran napa penggunaan dana napakah di pemerintah tuh ada tahu juga nah kisahnya nih ada pengadaan barang di kantor ini datang ke toko siapakan tak kosong tukang toko ini penting barangku payo hakun dia menjulung tak kosong ada pintar nih tuh kenapa ada pintarnya seorang hujuan tetap sedikit dosanya maka bersamaan. Itu ngarannya apa? Akhirat sakit, dunia sakit. Dunia sakit, akhirat sakit. Ada pintar itu. Jangan siapakah bila hendak berusaha nang cagaran, nang haram, bila kita hendak sampai makrifat lawan Allah lewat jalur usaha nih. Pian kada usah sarana-sarana artinya nang duduk di masjid dilanggar berzikir 24 jam kada. Pian usaha pian tu aja nah bujurakan bila sesuai syariat pian menjadi wali Allah. At-tajirus saduq ma'an nabiyyin. Dihalau pedagang nang benar itu bersama para nabi kena. Kan apa? Ini orang ini pedagang aja, tapi benar sesuai syariatnya berjualan berdagang itu di hari kiamat dihalau bersama para nabi. Tapi jangan mengaku nabi. Jangan mengaku nabi. Ini ada di beberapa tukang kayu mengaku nabi. Kehendakan pada kadang alih kada bila kita berdagang berusaha sesuai lawan ng syariat bersama para nabi kena hari kiamat. Nah ini jadi yang ketiga lah bahwa dia menjauhi berhubungan usaha dengan orang yang kebanyakan hartanya haram.
Apalagi kalau inya membantu perbuatan haram. Jangan. Kasihan anak bini, kasihan anak bini. Kalau kita berusaha dari harta yang haram, kasihan anak, kasihan bini, makan duit haram. Kullu lahmin nabata min suhtin fannar aulabih. Setiap daging yang tumbuh berkembang atas harta haram, maka neraka itu cagaran. Pian melihat anak luyuh aja kada kawa guring, pian melihat anak garing aja kada kawa guring, pian melihat anak aja artinya nang napa ta cucul korek api luyuhnya kada kawa guring, apalagi nang tabakarinya. Bila pian kada baapik masalah duit, masalah harta, kasihan anak bini pian tamakan nang haram. Kasihan. Saapang hujungan nih berjual getah, ditambahi ini, ditambahi itu, saya kira berat, saya kira berhujung tambahnya. Nih tuh nang dimakan anak bini, api wara dimakan anak bini, api wara. Kasihan ninya. Kemudian yang keempat, insyaallah kita sambungkan. Di penting ini masalah usaha ini kita anu. Al-Fatihah.